Mul on hea meel teatada, et mina valisin välja sõna meel. Mu meel unus mägede taha, on kirjutanud Jaan Kaplinski. Uku Masing on jälle öelnud, et meel on mõistuslik irdhing. Seega, see peab olema hästi vana sõna. Arvatakse, et see sõna või see mõiste õigemini on meie esiisade maailma tunnetus. Ja huvitav, kui palju on erinevaid sellised värve sellel sõnal. Meeletus meelega, meeleolu ja orjameelsus näiteks. Meelekindlus või üksmeel, koosmeel.